Finalizamos en Egipto, donde al menos 22 personas murieron en un naufragio de una embarcación de recreo ocurrido la noche del miércoles en el río Nilo, cerca del Cairo. El ferry en el que viajaban unos 35 pasajeros naufragó al norte de la capital egipcia. Entre las víctimas también hay mujeres y niños. Familiares de estas personas que perecieron cortaron una calle y gritaron consignas en contra del gobierno. Las autoridades fortalecieron la presencia policial en el lugar. En Egipto son habituales este tipo de accidentes ante la precariedad de los estándares de seguridad que existe en el río Nilo. En 2014 se incendió un crucero que estaba navegando por este río, pero el peor accidente se produjo en el 2006 en el Mar Rojo, cuando más de 1000 personas perdieron la vida en el naufragio de un ferry que también, como mencionamos, se incendió.